little bit มันต้องWelcome back to Fergie's Boy ครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ก็เรามาในไลฟ์เหมือนเดิมก่อนเกมที่จะเจอกับฟูลแลมในวันนี้ What do you think about Fulham? Hey, but first things first, welcome back. Is he a special guest? Or is he welcome back? Our friend Hart, back in the scene. Cheers, welcome back. Cheers. มาแล้ว ได้ไหมโอเค Technical We're on track เป็นเรื่องใหม่ของเรา3คนมากในการทำไลฟ์เสียงไม่เสียงว่ามึงต้องเบาtechnical team. So yeah, welcome back to the channel. Welcome back to Hart. เดี๋ยวกำลังเจอกันครับ Cheers ครับ ดีครับผม Cheers ครับ มากเลย ครับทุกคนเริ่มเรื่องกันที่วีคที่แล้วกับเกมที่เจอกับอาร์เซนอล Yeah. เป็นยังไงบ้าง Should have won. Simple. Should have won. Great performance. If we keep playing like that, we're going to be back where we belong. A week ago, we should have won. That's the end of the story. I was really happy. เหมือนกันเลยรู้สึกว่าดูจบแล้วแบบยิ้มอ่ะดูจบรู้สึกแฮปปี้รู้สึกแบบ แพ้แต่ว่า ใช่แพ้แต่แฮปปี้ Fun to watch. Fun to Yes, watch, right? yeah. You could see there was stuff happening. Cunha just relentless. Boomer was great. Pretty much every player was, apart from our goalkeeper, what was a great performance. เรื่องเดิม คือเอาจริงถ้าเกิดว่าไม่พลาดลูกนั้นนะจริงๆแล้วมีสิทธิ์จะกลับมาชนะได้เลยเราคือเล่นดีมากเล่นดีจนรู้สึกว่านี่แมนยูจริงด้วยเนี่ยใช่เหรอที่แมนยูเหรอที่แบบเคยดูมา เพราะแมนยูเจออาร์เซนอลน่ะคือเราสู้ไม่ได้มาหลายปีมากนะไปถึงโดนพับสนามบุกตลอดแต่วันนั้นเราพับสนามบุกเราพับแต่แม่งยิงไม่ได้เลยรายญาติมันเหนียวเกินนั้นก็ยอมแต่ว่าแฮปปี้สนุก Yeah, it's a great game to watch. Yes. And you know, in the English media, they're relentless, they're heartless, they're so critical. But actually, the media were like, okay, United are good, and they have potential to be dangerous. So usually the English media they pick on Man U more than anyone. Very negative, more than anyone. Yeah. But it was quite quiet. They didn't really attack us, so that's another good sign. ทุกคนดูอยู่แล้วเขาเห็นไอ้มึงเล่นดีจริงใช่เล่นดี เอาเรื่องเลยซึ่งทีมณปัจจุบันเนี่ยคิดว่าเพียงพอไหมสำหรับฤดูกาลนี้ You first. So I think we still need improvements for sure. That's sorry. We still need improvements for sure. Oh yeah. Midfield was a bit weak. And talking about goalie, but we'll talk about that in a minute. You know, it's like, but in general, I think we put out I'd say about 9 of our probably first team players, andอยากได้โกใหม่จริงๆก็อยากได้นะแต่ว่าแล้วก็มีข่าวกับSt. Lemons, yeah. Because the whole rumor, right? I think since we, you know, early in the channel, Donnarumma, you know, he's proven his quality. His salary's too high, and then so we cut that. It looks like he's going Man City, right? Yeah. So, but this St. Lemons or whatever, he looks great. He looks really good, young guy. 23. 23. He's only really had 1 year in a real professional environment, playing really top level football. But he looks strong. So he's obviously big. His ball collecting skills are great, and that's what we miss. We're so weak when balls come in. All of our goalkeepers they flap around. There's no confidence. ว่าดูคลิปใน YouTube อ่ะจังหวะเซฟคล้ายๆในกีฬานิดเหมือนกันนะใช้ขาได้จังหวะปฏิกิริยาคล้ายๆกันคือเหมือนโกเราอ่ะมันยังไม่มีแบบเหมือนแบบนักสู้อ่ะมันแบบเหมือนว่าสู้กองหลังหน่อยที่แบบจังหวะต้องบวกต้องชนต้องไปต้องเล่นอ่ะเหมือนแบบยังรู้สึกว่ายังเรายังไม่มีโกนบู๊อ่ะยังไม่บู๊ขนาดนั้นแล้วก็แบบ
น่าเสียดายเพราะว่าทีมตัวนี้มันดีมากกันตรงนี้ขาดอย่างเดียวเลยสำหรับผมนะสำหรับผมรู้สึกว่าขาดแค่โก Yeah, last season, if we had a decent goalkeeper, the points we would have saved, we wouldn't have been anywhere close to where we would have been. Yeah. So goalkeeper's priority for sure. And this guy, he's a good shot stopper, like kind of similar to De Gea. He's got that. So let's bring him in. He's they're looking at about 20 million euros. So it's not big. Yeah, it's not big money. His salary's not going to be real high. Bring him in because let's look at it. India showed he's not strong enough. He's definitely not strong enough. Eaton's too old. He's a good cover, but he's too old. Onana, we don't need to talk about what we know. but he's still young though. Yeah, but it's not about his age; it's the other stuff, like his goalkeeping skills. So yeah, it's a priority that if we can get this guy in, then I think just we need one midfielder. Just to tighten it up. But have you seen the rumours? กลางรับ Fernandez again, Saudi. Again, back up. Different team. Okay. What's it? Al Ittihad or something. It's a different team, but big money. So there's kind of rumours like, this was kind of in the making, keep him around. Then we buy the players in and then let him go, and he'll cover everything. So I don't know, but it's on the cards. So let's see. How would you feel if he went? Before he was our best player, right? I'll be like, no, we can't let him go. But now when I look at the team, I'm like, yeah, 100 million, still, sure, around about that Saudi, that money, you could spend half that replacing. ถ้าเกิดเอาจริงนะถ้าเกิดพูดจริงคือรู้สึกว่า ที่ตำแหน่ง ไม่ผมรู้สึกว่าให้ไปก็ดีให้ไปก็ได้เพราะว่าอายุใช่ Yeah, he's quite old now. We're not getting money after this. Yes. And he's not going to improve. He's at his best. He's not going to improve anyway. So as much as I love him, he's been the best signing since the Fergie era for us. The best signing with quality, with his commitment to the club, and he's shown that. But again, if he wants the money, he wants to wind down this game. We're not getting more out of him. He's only going the other way now. So yeah, I'd see him go. We get the money. It covers a lot of stuff that we need. Get other players in. Let's go. What you mean by like this summer or winter? Maybe in this transfer window. What? Nah. เราดู Wait and see. It's just surfaced. It's just surfaced the last 24 hours. Still want? ไม่ But คือจริง different team. คือเอาจริงตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ก็ดีแต่ว่าถ้าไม่อยู่ มันได้เงินเยอะ เราได้เงินเยอะแล้วไปต่อได้เพราะตอนเนี้ยแต่ก็เข้าใจได้แหละว่ามันแล้วแต่คนเนาะหรือว่าเรามองเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นผมนะเขาสำคัญไหมบรูโน่สำคัญนะแต่ว่าถ้าปล่อยได้เงินเยอะขนาดเนี้ยแล้วเอาไปต่อยอดซื้อนักเตะคนอื่นอย่างสมมติอาจจะพูดถึงอีกคนนึงกับไบรตันบาเลบ้า บาเลบ้าคือก็อีกเรื่องนึงใช่ไม่หมายถึงว่าตอบโจทย์กว่าในด้านที่ด้วยตอนนี้ตำแหน่งมันคัดกับคุณย่ากับเอเวอร์โม่ที่ออกมาของบูโน่พอมถอยลงมาเล่นคู่คาซิมิโร่เล่นไม่ออกเลยเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ศักยภาพตัวเองทั้งหมดมันเลยเงียบนัดแรกเจออาร์เซนอลเงียบคนอื่นไม่รู้หวาหมดเลยบูโน่เงียบเล่นไม่ดีจ่ายพลาดแล้วพอเล่นเกมรับเล่นไม่ได้ And he still does make lazy passes. Like for what we need for him now, he likes pushing forward and advancing. We don't want that now. We've got that with the new signings. We don't need it. When he drops back, it's not. You don't get the best out of him. And he's a bit sloppy with his passing. It's a problem, and we saw it in the game with Arsenal. He dropped back defensively. That's what we need. We need a player that can come and drop back, but still be in control of it. So I think if there's a time for him to go, it's now. Because if the club can get around 100 mil for him, that's epic. And if we could bring in someone like Balaba, whether young, a replacement. So as much as I love him, and he's been probably, like they say, he's like since Fergie,
he's been the best signing we've had. Yeah. He's been the most. He played for the badge more than anyone. But it all comes to an end at some point, right? Yeah. They have to leave at some point. Maybe this is his time, and he's going to get loads of money out of it. 33 million for him. His contract, 33 million pounds for him. Forget about the rest of it. So this could be a good opportunity for him and for the club to. เห็นด้วยนะเห็นด้วย I agree with you But I'll be sad. I'll be sad. yeah me too Very จะ sad. ได้เปลี่ยนทันทีหมายถึงว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ก็คือเปลี่ยนผ่านทั้งทีมไปเลยอ่ะใช่ป่ะ ดีนะ สเปอร์ดีSpanish ตามด้วยไปตามนี้ไง ซึ่งวันนี้ที่เราจะเจอกับฟูลแลมเนี่ยรู้สึกว่ามี potential มากๆในการที่เราจะชนะเว้ยจะได้3แต้มแน่นอนวันนี้ คือก็หวังนั่นแหละก็หวัง ใช่คือดูจากไลน์อัพตอนนี้ไลน์อัพยังไม่ออก Yeah, we're still waiting for the lineup. But I think if we look realistically from what the team we had against Arsenal, I think for me personally, 2 changes. Anana comes in goal. He didn't play because he hadn't played pre-season. He was injured. He's fit now. I would still put him in over Bayinde. Personally, we've got these 2 keepers and neither are suitable. I'll pick him. The other change will be Mason Mount out. Despite he's been brilliant and he's back to playing really well. And I want him in the team, but there's not a lot of space now. He's got to come out. Cunha drops in to the left number 10. Yes. Sesko out and out striker. And then and Dallo maybe for Ahmad. มันก็ไม่แน่ So for me that's what I เหมือนจังหวะดาโล่กับเอ็นเบโม่เนี่ยพับกันอยู่เหมือนกันนัดแรกที่ผมเปลี่ยนตัวลงมา ผมว่าดาโร่ที่เล่นลงนัดแรกเจอนอนอ่ะที่ไม่ใช่อามัดเพราะว่าอยากเล่นเกมรับมากกว่าผมว่าก็ได้เปลี่ยนเป็นสักหน่อยคิดว่าทีมนั้นเล่นมุมเฉยเลยใช่แต่ก็คิดว่าวันนี้มันก็น่าจะได้เห็นอามัดแล้วก็เซสโก in front Sesko full game today or at least start and play 70 odd minutes. This is going to be brilliant. And see, if we look like there's Gyökeres, we've missed out on him, but then De Ligt kept him in his pocket. Didn't let him move. Full game for him. Yeah. There's all these comparisons at the moment, but especially with Man United and the way that signings, who wanted who and where they went. Gyökeres, what he scored, how many? 2. And De Ligt hasn't scored right, and all this comparisons. And then they say Sesko question mark. It's like you played 20 minutes. He hasn't played yet. He hasn't played. Today's a day that maybe he'll get at least the start, maybe 60, 70 minutes. Let's see what he can do. But he made a difference when he came on against Arsenal. So, but to see the way that De Ligt controlled Gyökeres, Gyökeres is going to have a tough time in the Premier League. Yeah, okay, they played Leeds last night. 5-0, okay, whatever, but it's Leeds. Go and play Tottenham looking good. Go and play a stronger team. I was going to say Man City, I thought, no, they look rubbish at the moment. So, or Liverpool, Gyökeres against Liverpool. He's going to find it real tough. He needs space, and they're not going to give him space. So, let's see. It's no space in Prem, right? It's like you can touch the ball, pressing. Did you see the jokes? He had 28 touches or something, but 78 on his hair. Because he kept doing this with his hair. I'll do it with mine. He just kept. Oh, you got a good hair though. แต่ก็เป็นคือเมื่อคืนเนี่ยคุยกับพี่ฮาร์ดเลยเมื่อคืนแบบช่างยูโฟเรสมากนะเมื่อคืนแบบครอสเห็นอะไรโอ้โหเห็นเก่งเลยไม่เอาเนี่ยโอ้เล่นไม่ได้หรอกไอ้2 ลูกแรกสวยด้วยไม่ยิงหลอกลูก เลี้ยงลากไปยิงเสาแรก เล่นดีด้วยแต่ว่าก็นั่นแหละที่เหมือนที่สตีฟบอกลีด It's Leeds. จะลีดก็ and let Sesko come out today and get 2 goals, and they could be buzzing about him, right? So he hasn't had a chance yet. 2 games in, it means nothing, but it's like we say, Arsenal's a good start.
we look good coming out today. Let's the lineups in. Ooh, hey, do not. Okay, before the lineup. Okay, we do the lineup, then we do the score predictions. Okay. Okay. Okay, you go. You do it. โอเคโกอุ้ยโกนไปอินเดียกองหลัง3คนมีลุกชอเดลิกก็โยโรแบ็คขวาเป็นอามัดแบ็คซ้ายเป็นดอกูแล้วก็ตรงกลางก็คาเซมิโร่กับบรูโน่แต่กองหน้ายังไม่มาเซสโกไม่มา So the one change is Ahmad for Dalot. ใช่แล้วก็ That's it. Not even another. แล้วก็ One change. หน้ามีคุณย่าแล้วก็เหมือนเดิมเมสันเมาส์ ชุดเดิมเปลี่ยนตำแหน่งเดียว I'm happy to see Mount เปลี่ยน play. ลาโลกับลาโลตำแหน่งเดียว Wow. แต่ Wow. ผิดคาดนิดนึงนะผิดคาดนิดนึงนิดนึงผิดคาดนิดนึง เซสโก้ คือเอาจริงอ่ะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ลงตอนเนี้ยเซสโก้อ่ะก็ยังไงก็ได้ลงแต่ว่าน่าจะข้างหลังแหละแต่ก็อยากเห็นเขาลงตั้งแต่แบบ ไม่แต่เราก็ไม่รู้ตอนจังหวะซ้อมกันอาจจะยังไม่คลิกกับเพื่อนเลยใช่ก็เลยแบบเดี๋ยวลองดู ก็ดูจากตัววันนี้แล้วก็จริงๆแล้วก็เนี่ยพอเปลี่ยนความเป็นอามัดอ่ะ ก็แฮปปี้ ก็คือใช่ก็คือ เราแฮปปี้ขึ้น ใช่แต่ก็ลองดูว่ายังไงบ้างวันนี้ For me, with Dalot and Ahmad on that side, the only thing with Dalot, he's defensively stronger than Ahmad, but attacking wise, then Ahmad's definitely the man. Yeah. So, but วันนี้เจอฟูลแลนด์ต้องบุก yeah. When we're playing Fulham, then we should feel confident that we don't need to be as defensively. So scores, let's go. Predictions, let's go. ผมว่าชนะขาด 2-0 แล้วก็ 3-0 วันฟูลแลนด์ครับ ผมว่า 3-0 ผมว่า 3-0 3-1 I'm Sam. Yeah, because I believe that if Fulham are strong and we play like we did against Arsenal, we can get 2-3 goals, no problem. But I still believe that defensively and the goalkeeper, we could concede. We could ก็ concede. จะเสียประตูเพราะโกมันพลาด Yeah. So I have to. We could concede, but I believe that we could score 3. I'll go 3-1. 3-0 ผมว่ารอดูมั่นใจมากวันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงว่าถ้าเกิดว่าเป็นเซสโก้อ่ะผมจะมั่นใจกว่านี้แต่ว่า ไม่เดี๋ยวรอดูก่อน ต้องรอดูแต่ว่าเกมมันผมว่าเมาส์อ่ะลงมาช่วยกลางให้ยากขึ้นใช่แต่ว่าคือมาตั้งแต่ปีซีซั่นก็โอเคใช่แล้วก็เล่นแมตช์นัดแรกก็โอเคเพิ่งกลับมาดีอ่ะ It's disappointing Sesko's not starting, but I still think he's fresh in. You know, he didn't do the pre-season. A couple more games, he's going to be. If he's fit, it's regular. You know, and we haven't got many games now. You know, we've got say apart from the cups, it's weekly games. We haven't got Europe, so I think you know, if he keeps fit, then he's going to be regular. คือเอาจริงเหมือนที่เราคุยไปแล้วนะถ้าเราโฟกัสในลีกได้ใช่ That's it. เน้นไปเลย38นัดมันเอาให้ดีที่สุดอ่ะ ถ้าคลิกเมื่อไหร่แชมป์ได้นะจริง ฟุกหน่อย ฟุกหน่อยใช่เหมือนเชลซี เหมือนเชลซี ใช่เหมือนเชลซี ปีที่คอนเต้มา2000เท่าไหร่นะจำปีไม่ได้แต่ว่า 2009อ่ะ ไม่ได้ Come on, you're the numbers guy. That's why you're here. จำไม่ได้ You ain't got the numbers, then fucking fuck off. จำได้ จริงๆคือ 2 หลังเซอร์แล้วหลังเซอร์แล้ว ต้องเอาลีกให้อยู่ ใช่ ถ้าลีกอยู่เมื่อไหร่จบเลย perfect ใช่เอาง่ายคือไม่ต้องถึงแชมป์ก็ได้จริงๆไม่ต้องเอาแชมป์มาเลยก็ได้ปีนี้เอาเป็นว่า ให้มันทรงมันดี ใช่ FA คัพไม่ต้องแชมป์ก็ได้คาราบาวไม่ต้องเอาก็ได้ลีกแค่เป็นไม่ใช่แค่ได้เป็นแค่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกปีหน้า จริง priority and because the money is Right. massive. The money we need to be there. So I mean, so we're playing next week midweek, right? We've got Grimsby,
Carabao Cup. Okay, just put a team out. Okay, it's fine. Get it. Could be set score. Yeah, so 8 goals or something, you know. But I still, I'm old school with it. I'm very passionate about the FA Cup. So I want us to at least put effort into the FA Cup, but priority get top 6 in the Premier League. That's it. And I made a bet with Matt, our last guest before Hart. No, I made a bet with him last night. We were talking about, obviously, you know, they won their first 2 games. They beat Man City last night 2-0. So we were having a beer, made a bet, just 1,000 baht. I said to him, okay, we will finish higher than you. Man United higher than Tottenham in the league. Yeah. He's so confident, but it took him about 5 minutes to shake hands on it. But the bet's on, so priority. As in position, it doesn't matter. We just got to finish higher, but we have to finish top 6. Yeah. I believe we can. ใช่เหมือนกันเชื่อว่า มั่น ได้ ใจเนี่ยมั่นใจ What do you think at home? You think we can do it? I think so. ลุ้นกันนะคืนนี้น่าจะสนุกอยู่ จริงก็เดี๋ยวมาดูจบแล้วก็ว่ากันว่ายังไงต่อแต่มาพูด pre game ก่อนว่าจะเป็นซีซั่นของแมนยูเว้ยจริงครับจริง Coming back. ใช่ Coming back. มันจะเป็นยุคเริ่มต้นแล้วมันจะพลิกทุกอย่างเพราะเราเดี๋ยวอยากพูดเรื่องนี้หน่อยเรื่องซานโชไม่อยากเล่า ซานโชกานาโชแล้วก็เริ่ม Okay. We can't say it on YouTube because there's a name for it now. I don't know if I could say it in Thai and get away with it and they won't pick it up. But the squad, something that explodes. Squad. Okay. But if you say it on YouTube, they don't like it. So, but Sancho, Roma want him. They give him peanuts for us, though. Roma. Sancho. Ooh. I haven't seen him for so long. I thought he was a Chelsea fan already. But he don't want it. He's just going to sit there and rot. He's going to sit there and rot. Garnacho, again, Chelsea, they're paying minimal amount, but we have to take 50 million minimum. But they're like, what real serious club wants these players in their squad being poisonous like these players? I think they're ruining their careers, and there's World Cup next year. And if they're not playing regular football this year, he said something about like if I like can move like or get away from it, he got something to talk about the team. Garnacho, but you know, but now ทั้ง Garnacho ทุกคนเลยซันโชดองไม่หมดเลยไม่ต้องให้ลง Garnacho, Sancho, they're not professional. Any team that takes them on, be aware of this. But Anthony, he's very professional. He accepts that United's done. He respects to the club, and it's just about money. The Betis haven't got the money for him. They can't pay his wages. But he's like, make it happen. I want to go there and play. But he hasn't said a bad word about Man United. นับถือนะเป็นนับถือมันอยู่ Professional. So I hope that Sancho and Garnacho, like all these other teams they want to go to, look at these guys and go, we don't want that in our team. They're poisonous. They're negative. ไม่เพราะถามแฟนเชลซีทุกคน ก็ไม่เอา ไม่มีใครเอาถามแฟนเชลซีไม่มีใครใช่ We won't go too much into it now. Rashford, Barcelona, he's been hooked every time. The game's not going well, he's out. เชี่ยแม่งวิ่งชิบหายเลยไม่หยุดโดน เมื่อวานแช่งด้วยน่ามีไหวเซนไม่โดนนำ 2-0 ว่ะแล้วฟอร์ดชนะ 3-2 So we made the right decision. Cut these players, they're not right. And we've got players who come in and said, we are going to play for the badge. So I'm looking there, so it's him. So playing for the badge. I didn't say play for this one. I played for this one. I'm broke. This one. They're all playing for Umbro. And different.
So yeah, they're playing for the badge. They come in like they're a dream. They grew up like Man United. Yeah, we're not the Man United we were 15, 20 years ago, but they see the potential and they want to bring that back and they're playing for the club. And I believe that this season's going to be amazing. Tonight, after all this, I hope we bloody get a win. Get our 3 points. Look good. Let's go. Let's go. let's go cheers ครับ Okay. Enjoy the game. 3 แต้มชัวร์ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ Let's switch it to our Liverpool shirts now. we still on I know, I'm joking. They must see by now we're like wearing different shirts every day. It's so funny to do another chat.